Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, Anggraini Pramudianti. Di video kali ini, saya akan membuat tutorial konektor masker. Bentuknya seperti ini. Bentuknya sangat cantik, mudah, dan cepat cara membuatnya. Kita simak ya videonya. Selamat menonton. Pertama, buat dulu slip knot. Kemudian buat 7 rantai. 1 2 3 4 5 6 7. Kemudian skip 3 rantai, 1 2 3. Di sini di lubang rantai yang keempat masuk di sini, buat 1 double crochet. Kemudian ulangi langkah yang sama, buat 7 rantai, 1 2 3 4 5 6 7. Skip 3 lubang, lalu buat 1 double crochet di lubang rantai yang keempat. Ulangi. 1 2 3 4 5 6 7. Skip 3 lubang, buat 1 double crochet. Saya buat sebanyak 7 kali, atau sesuaikan dengan panjang konektor masker yang kalian inginkan. Sudah 7 kali. Kemudian buat 5 rantai, 1 2 3 4 5. Lalu masuk di dalam ring, buat 1 double crochet. Satu rantai, kemudian 1 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet. Jadi di dalam ring buat 1 double crochet, 1 rantai sebanyak 4 kali. Kemudian yang terakhir 1 double crochet tanpa ada penambahan 1 rantai. Kemudian langsung masuk ke ring yang sebelahnya. Caranya sama, buat 1 double crochet, 1 rantai sebanyak 4 kali. 1
2, double crochet ketiga, double crochet keempat, 1 rantai, kemudian double crochet terakhir tanpa ada penambahan 1 rantai. Kemudian ulangi langkah yang sama sampai dengan di ujung. Sudah sampai di ujung, kemudian buat 2 rantai, lalu slip stitch di sini. Sini saya ambil 2 serat, kemudian ini biarkan nanti untuk menjahit kancing. Kemudian buat 2 rantai, lalu masuk di dalam ring. Langkahnya sama, buat 1 double crochet 1 CH sebanyak 4 kali, dua, 3, double crochet keempat, dan ini double crochet terakhir. Kemudian masuk di ring yang sebelahnya. Langkahnya sama, selesaikan sampai di ujung. Sudah sampai di ujung, kemudian 2 rantai, lalu slip stitch di 1, 2, 3 di rantai yang ketiga, kemudian buat 2 single crochet di sini, kemudian masuk di sini, buat 2 single crochet, kemudian buat picot 3 rantai, slip stitch, kemudian di sini yang sebelahnya kita isi dengan 2 single crochet sama, kemudian buat tusuk picot 3 rantai, lalu slip stitch, kemudian di sebelahnya lagi sama, buat 2 single crochet, kemudian 1 tusuk picot, kemudian yang terakhir 2 single crochet, tanpa buat 1 tusuk picot.
Kemudian slip stitch di antara yang ini dan ini, kita buat slip stitch. Kemudian ulangi langkah yang sama, 2 single crochet, 1 picot, kita buat 3 kali. Yang kedua ini picot 2 3, kemudian slip stitch, dua SC dan 1 picot. Yang ketiga kemudian 2 SC, lalu slip stitch. Ulangi sampai dengan di ujung. Sudah selesai. Untuk yang di ujung, yang ini isi dengan 2 single crochet, kemudian buat 16 rantai untuk tali pengait kancing, 4 5 16, kemudian slip stitch di sini. Kemudian yang sebelahnya buat 2 single crochet. Ini biarkan saja. Kemudian ulangi langkah yang sama seperti langkah ini. Jadi 2 single crochet, 1 tusuk picot, ulangi sebanyak 3 kali. Kemudian terakhir 2 SC, lalu slip stitch, ulangi langkah yang sama sampai dengan di ujung. Sudah selesai sampai di ujung. Terakhir buat 2 single crochet, kemudian buat 16 rantai untuk tali pengait kancing, 16, kemudian slip stitch di sini.
Kemudian slip stitch lagi di sini. Lalu potong. Sudah selesai. Kemudian pasang kancing di sini dan di ujung sini. Sudah selesai. Seperti ini hasilnya. Cantik, mudah, dan cepat cara membuatnya. Semoga kalian suka dengan video saya dan mudah untuk mempraktekkannya. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.